At kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ding misterios kekatamu pung pigunaman, apin ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mo sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligayang pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam daran keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a paintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampa ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu ing pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layan ming akamtan ing pangaku ra. King uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasikanan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pamangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasikanan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang miyayawa na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabi-abi para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, Layun tarian na kami king pamagbayut lub at kabanalan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Santo. Amen. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Kapanyausan pu para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Mark Edison Chua, a manuknangan Juliana, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Cristel Erica C., a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king June 19, 2022, a maganap king Parish of the Lord Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Mr. Jason Regala, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Eliza Caparas, a manuknangan Masantol, Pampanga, makasadyang kasal king June 3, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Armin Tahanlangit, a manuknangan Novaliches, Quezon City, at Miss Angeli Singyan, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king June 25, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kapanyausan mu rin pu para karing diakonong ume miordinan anting pari. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding diakonong magsadyang miordinan anting pari. Reverend Carlo Will Lumanog Kabigting, a anak da ri Mr. Noli Kabigting at Mrs. Teresita Lumanog, makatakdang miordinan king June 9, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga. Reverend Gian Peña Sagum, a anak da ri Mr. Joseph Sagum at Mrs. Estrella Peña, makatakdang miordinan king June 10, alas 9 ning abak, a maganap king San Luis Gonzaga Parish, San Luis, Pampanga. Reverend Maverick Angelo Mangalino Pelayo, a anak da ri Mr. Joseph Pelayo at Mrs. Janet Mangalino, makatakdang miordinan king June 13, alas 9 ning abak, a maganap king San Andres Apostol Parish, Pescadores, Candaba, Pampanga. Reverend Jasper Lawrence Canlapan Sanita, a anak da ri Mr. Angelito Sanita at Mrs. Karen Canlapan, makatakdang miordinan king June 16, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Reverend Ervin Justin Canlas Pineda, Anak da ri Mister Edwin Pineda at Misis Edna Canlas, makatakdang miordinan king June 17, 2022, alas 9 ning abak a maganap king Christ the Prince of Peace Parish, Mawake Resettlement Center, Mabalacat City, Pampanga. Reverend Justin Gania Gatus, anak da ri Mister Carlos Gatus at Misis Josefina Gania, makatakdang miordinan king June 28, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, lalung-lalu na ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Mister and Missus Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Missus Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mister and Missus Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mister and Missus Romerico Dizon, Mamerto and Sinya Dizon, Missus Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Missus Virginia Luge, Mister and Missus Antonio Borlat. Order of the Ultimum Amorem, Mago and Idika family, Lerma Tolentino, Aldrin Jan Balingit, Narciso and Sheila Garcia, Mister and Missus Tolo family, Jessa and Jamilyn Malyari, kambe ra pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jessie Salak, Maria Manalo, Jethro Gintu, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Missus Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Susan Pamintuan, Charmaine Ann Pamintuan. Birthday blessings para kari Francisca Lampa, Renato David, Enriquito Villanueva, Robustiano Villanueva, at Pepito Banal. Safe travel ng Lorvic Matic, quick recovery ng Marites Paruli. Complete healing ng Angelica Clark at Teresita Pineda. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Richard Escoto, king kayang first death anniversary, Epifania Villanueva, third death anniversary, Lucila Puno, king kayang third death anniversary, at Mirna. Antimurin para karing kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Anastasio, Teresa, Carmen, Caridad, Ernesto, Edgar, Angelina, Rudolph, Consolacion, Rita, Aurelia, Juan, Villamor, Rogelio, Remedios, Ricardo, Apung Pending, Apung Lusing, Bonifacia, Freddy, Berardo, Fausta, Conchito, Emelita, Alvin, Richard, Lydia, Ronald, Romeo, Darwin, Benita, Niño, Asuncion, Rafael, Eduardo, Jaime, Ingrid, Norberto Jr., Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua. Atyu tana pu king kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, misan pa biabe tamung king dulang ning Ginu pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king kanam nang Domingo ning pamanyubling bie. Ing Ginu, ibie ne at lakwan kekatamu ing talasaup, ing Banal a Espiritu. Ban ituru na katamu at paganakan na kekatamu ing sablang tiru at inaral na ning Ginu king balang metung. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakiabe ta pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matamba ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. Malugud a Ibpa, papanatilian mu keng tapat king amanu ning Anak mu. Ipagkalub me kekami ing Banal a Espiritu, ban ipaganaka na kekami ing sablang sinabi na at depatan Jesus para kekami. Bustan mung ipaglualu na kami niting Banal a Espiritu king sablang kaligaligan at keyalan tetagan, at dinan na keng sikanan lub mitalakad king Iglesia, busal ning kapayapan at kambe ning lugud a mitmung kapibabatan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan kataung menibatan Judea, dinatang la karin Antioquia, at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkunsisyun, antimo ing aduan ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe maigpit lang mekibadbaran at mekiargu tungkul king pisasabian a iti. Inya mepikayari king i Pablo ampon i Bernabe at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampon ding makatua kambe ning mabilug a iglesia, pikayari rang padalang mapilan kataung pekakatawan da a tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad, ila pin di Judas a mayayaus Barsabas ampon i Silas. Peparala re karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua a kekong kapatad, payabut da ing karelang kumusta karing sablang kapatad a laing paganu a manuknangan king Antioquia, Siria at Cilicia. Miras kekami ing balita king ding mapilan kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu, at ligalig da kayu't gilwan a isip king karelang pamagsalita. Deti makanyan man, ala lang kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Uli nita, mipulung kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Datang lang kayabe ra ding pakamalan a kakaluguran a Pablo at Bernabe, a e pasayang king bie a susuyu king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu uli nita di Judas at Silas, a munye patutung personal karing bage simbit la mi na kaniting sulat. Uling kaburian ning Banal a Espiritu at kasanmetung na kami kaniti, king e kayu mirinan aliwa pang tuntunan, labis karetang makatuking tutung kailangan. Mangilag kayu king pamangan a miyampang karing dios-diosan, e kayu mamangan daya, e kayu mamangan king karni da ring animal a pete rang e peparayan, at dumayu kayu king sablang manawang. Pangilagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid. Adios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslaganan mu kami sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Bustan mu lang bansa tumula la dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Mananu sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalan de't pitakutan nukarin man. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liban na ku ning Espiritu, at inatad na kaku ning anghel king babo ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua a ibat king Dios. Maslag ya iti, pauli na ning kalagayan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting aspe at malino yang anti ing kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul a ating bante anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu ra ding 12 lahi ning Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu la dane mauli, atlu la king dane amiyanan, at atlu king dane albugan. Atin yang 12 batung pundasyun ing pader ning siudad, at makasulat la kareti ring lagyu ra ding 12 apostol ning Kordero. Ala kung ikit a templo king siudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu, at ing Kordero, ilang pekatemplo ra karin. E ne kailangan ing pekatemplo ra karin. E ne kailangan ing aldo o bulan, ban aslagan ing siudad, uling ing ligaya ning Dios yang saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu, e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ko reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot, ing Talasaup, ing Banal a Espiritu, a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu karing sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. Kapayapan a e na kalupa na bibie na ning yatu. E ko sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku, dapot magbalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kong tumula king munta ku king Ibpa. Uling ing Ibpa, maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa mapalyari. Ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Atin kung kutang, lang maglingad, mangalingwan kayu? Olen mu na, ne. Pati anak, opu, ngara. Kasi palage ku, e mu kareng makatua ing mangalingwan. Pati, menugsu ku na sinabi, tamung anak, ali na ku pala. Pati reng anak, mangalingwan mu naman. Neng kai, e wari, munta ka keng kuartu. Kalub mu keng kuartu, nakasingkwanan ko. Numanu kasi kene? Nanu kasingkwanan ko, nga mu. Kaybat nakalambat, disipan me pa. Kaya tila pa reng aliwa, balikan de pa itang pibatan da e. Kaya magbalik no naman keng kuartu. Karas da na naman keng kuartu. Talaga ke kaya isip, nga mu. Akalingwan ke, nga mu. Neng kai reng pakasalamin kekayu. Pantunan de ing salamin da. Te ing salamin ku. Nandin ku pa dudurut, e ke akit, ngana. Nukarin ya, atsu keni. E wari. Pantunan me, kaybat atsu ne pala keka. Mengari mu pu, potang napun anyang Huwebes, mebakuna ku, booster ne pu. Kaybat, mig-Biyernes, mig-Sabadu, kinumpa neng bagya. So, akalingwan ku na mebakuna ku. Migmisa ku pu napun metung kareng barangay tamu. Biniru keng metung a matua. Sukat neng timpa. Aray! Ngaku. Anak, kasakit ne pu. Ay, buken tampalingan, bita natin ang akalingwan ku ne. O ita metampa ya ruguan ne king kasakit. Kaluguran kung kapatad, neng kai e tamu alako, mangalingwan tamu, ne pu. Pero pansinan tamu, ustung mengalingwan ka, neng kai, ating ditak a disgrasya, o kaya neng kai maragul a kapahamakan, ne wari. Potang alimbawa, akalingwan mu, birthday ning asawa mu. E ko mipate. O kaya, bigla akalingwan mu, atin ka palang appointment. Diyos ko, maragul yang transaksyon. Kaya akalingwan mu ya. Anya itamu, e wari reng ref tamu. Kami pu, nyang malati kami, atsu lang ken, atin keng magnet. Potang atin ne pu ing spelap ko, o itakabit da ne karin. Potang atsu ne itang gas, o itakabit da ne karin. Bakit ta paganaka ya? Aku pin, potang ating makakalingwan, neng kai disgrasya ing malyari. Misan pu mag-talk ku keni king Holy Angel University. Mabilug at empleyado from the faculty and staff, ne pu. Siyempre, paring mataba, miblas ya. Malagad yang mimiblas. Sige, makapiblas na ku pu, pekapabanglu ku ken, ne pu. Banglu ning paring mataba. Nyang kalwal ku keng kuartu, ngaku kareng abe ku, "Ha, pwede ne kanyan," ngaku. Ngara kaku, Opu, ngana, pero pusit-pusit la ili. Bakit, ngaku, makabuklat ko pu zipper. Ay, Ginu ku, makabuklat ya pala ing zipper. O yang kanu tanda ning mangalingwan na ka. Anya namang milabasan, minta ke pu ketang matas a lugal, marimlang bagya, balu yu na siguru nung nukarin ta, oneng uling ikami-kami mu pu rening kumbento boys tamu. At ikami mu naman lilingun keng e gana-gana. Aro, kabang atsu ke keng kusina, ating mag-videoke, mig-videoke la. Dimdam keng repertoire na ning paring mataba. Itang kakanta na keng videoke, unwell. Tayu ku pu milaye ne pu. Siyempre, dintang ing pari. Bie ring mic kaku. Migkanta na ku man mu ken. "I'm not crazy, I'm just a little unwell," ngaku, ne, kanta na kung kanta. Anggang nyang meyari ya pu ing unwell, palakpakan no man mu reni ing abe ku. Kaybat, mibalik na ku kusina. Meduluk ing tusinu. Diyos ku, maglutu ya palang tusinu ing paring mataba. Ikit ke pu ing kawali, matuling ya ngan. O, sige, adyad, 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 leko ku ngan pamu, bang kanita e makaing alata. E ra naman mu alata, penganda mu rin. Pero, uy, ita pin, daratang ing disgrasya. Kaluguran kung kapatad, there are times, dakal a papaikatagun, mangalingwan tamu. Pero ing Ginu ngana kening ebanghelyo, balu na ini. Anya pin, e na katamu likwan nakabut. Nune dininan na katamung talasaup, ya pin ing Banal a Espiritu. Ituru na kayu ngana, at paganakan na kekayu ing sablang tiru ku, paganakan na kekayu ing sablang inaral ku kekayu. At nanu ing inaral ning Apung Ginu kekatamu? Na ing Dios, malugud ya, mapabakalulu ya, ing nasa na king balang metung kekatamu bie labis-labis, bie tula, payapa. Anya pin, iyatsu yang parati kekatamu bang kanita ipasyag na ing malasakit na, ing masabal na kekatamu. Anya pin, potang mangalina tamu, atsu ya ban pasiknangan na katamu. Potang daralumdum tamu, pasala na ing sabla. O ining tiru na ning Apung Ginu kekatamu. Pero neng kai mangalingwan tamu. Kaluguran kung kapatad, e ku balu nung epektu na naman yan ning pamanalbe tang teleserye. E wari pu reng teleserye alben tamu, kareng 10, kapit na kareng lima. Metung kareng main character na, mika-amnesia. Ale? Obat namu bala namung teleserye, atin lang ating amnesia. Nya kutnan da kayu, i Cardo mika-amnesia nya. Alya pa, o maglamba ya pa yan. Panayan ye pang mika-amnesia i Cardo. Rugua kamatayan na neng Susan Roces, sumalangit na wa. E pa mu rin meyari ne pu. Pero panayan ye pang mika-amnesia kanyan. Kaluguran kung kapatad, balu na naman ning Ginu king ing tau mapangalingwan ya. Nya pin naman pigkalub ne ing Banal a Espiritu king balang metung kekatamu. Ngaku pin kekayu, kapilan ya mangalingwan ing tau? Kapilan ka pu mangalingwan? Kapilan ka mangalingwan? E wari pu potang dakal kaisipan, potang dakal kapigagap, potang dakal kagagawan, tang busy ku kasi e, kika-busy ku, akalingwan ku na, nga mu. Tutu ya yan. Potang ing pangabalanan tamu atsu karin ing focus tamu. Kanita tamu mangalingwan. O ining paganaka na ning Apung Ginu kekatamu, atsu ya ing Banal a Espiritu ban maging paganaka kekatamu. Karakal da pu pengako ne, pilan pa mung Domingo ing milabas. Ay rugo, mag-umpisa ketang pekamatas angga na ketang pekamababa, pangaku ngan ing e gana-gana. Sana rugo e ra kalingwan ne. Pangadi ta king Apung Ginu, king Banal a Espiritu, kakatukan mung parati itang pengaku rang mayap para kareng Pinoy, sana atsu yang atsu ini. Pero pansinan yu mu naman, aliwa mu ila, itamu mu rin. We were so busy keng pulitika ketang milabas a ita. Uling ing pangabisi tamu, akalingwan ta na ing turu na Kristo. Nanung milyari? Aro, mipapanyira ta na. Milako na ing respetu keng balang metung, ne pu. Miras pa ketang puntung, e mu ne sabi ini, e mu ne sabi ita, ngana. Ditak pa ketang puntung keng respetu, mewala at mebaba mu dignidad ding aliwa, ausan mung bobo, ausan mung maklakabuntuk, ne pu. But the politics is over now. Ngeni paganakan na kekatamu, o yan ing Banal a Espiritu. Let us try to restore what was destroyed. Sana ibalik tamu itang sadya. Uling ing nasa ning Dios kekatamu, ing turu na kekatamu, yapin itang mikakapatad kayu. Anya sukat yang respetuan ing metung at metung. E me ausan mangmang o alang balu ing kapatad mu, ngana, e wari, uling kapante me yan, kadignidad me ing taung yan. E wari miwatak-watak tamu, pero aliwa yan ing kaburian ning Dios. Ing kaburian na misasanmetung tamu, at metung tamu mu. Bandang tauli, let us go back to our real objective. Nanu ita? E wari ing buri tamu mu naman minawa ya ing bansang Pilipinas. Ing buri tamu mangat ing bie na ning balang Pilipino. Pwede pisop-sopan, ne pu. Antabayanan at ita ing kekatamung biayan. Uling yan ing nasa na naman ning Apung Ginu para kekatamu. E mu pu keng politika yan. Neng kai, agyang kareng pangabalanan tamu king bie. Neng kai kabiayan, ne pu. Potang masyadu na kang busy keng kabiayan, you forget, akalingwan mu. Ot mangabiayan ka? E para keng pamilya. Potang ing kekang kabiayan, sisiran na ning pamilya, baka pa mu. Katukan na ka ning Banal a Espiritu, lawen me nanu ing malilyari. E wari gagawan mu yan para kareng kaluguran mu, bandang tauli, uling sobra na ka busy, akalingwan mu na. Akalingwan mu na na iti gagawan mu uli na ning maragul mung lugud at masabal keng pamilya mu. O ita ing ibalik na kekatamu ning Apung Ginu. Ing Ginu, atyu yang atyu, busal tamu kapamilatan na ning Banal a Espiritu. Ngana pin, nung itamu kalingwan taya, ya kapilan man, e na katamu kalingwan. Balikan na katamu, ngana keni ning Ebanghelyo. E wari kanta ya pu ini, malimutan man ng ina ang anak na galing sa kanya, pero ing Apung Ginu, e na kata kalingwan. Agyang ditak e ne kalingwan ning ima e, ing anak, uling bat ya kaya. Pero ngana ning Apung Ginu, agyang kalingwan ne pa ning ima ing anak, ay imposibleng malyari. Ing Dios, e na katamu kalingwan. O ita ing mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu, ing Banal a Espiritu, paganakan na kekatamu ing tiru ning Ginu kekatamu. Nanu ing tiru na? King ing Dios malugud ya at mapamakalulu. King ing Dios sopan na katamu. King ing Dios nasa na ing mikabie tang labis-labis, mitmung tula, mitmung kapayapan. Na ing Dios, king nanu mang pangabalanan tamu kayabe taya. Nya neng kai, e wari so atin kang problema, ay akabyusan ku ne naman. Kasi, kinabus na ka ning Apung Ginu. Milabas ne naman, nga mu. Kasi linabas na ka ning Apung Ginu. Ay salamat, ayagyu ku itang mabayat a ita. Kasi, sinopan na kang membuat ning Apung Ginu. O yan ing dapat na ning Banal a Espiritu king balang metung kekatamu. Inya pin, sukat tang pasalamat king Dios a malugud kekatamu, king Ginung Jesus a milakwan king Banal a Espiritu, ban atin tang talasaup, atin tang kayantabe, atin tang talapamatula at pagpaganaka kekatamu king maragul nang lugud at pakalulu ning Ibpa. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ngeni i Jesus, kaluguran taya, ayabilin tala keya ring sablang pakamalan tamu, at ing pamangailangan ding anggang sukat tang abalung luguran. Ngatangan pung manalangin, Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, gustu mung mikalugud, pamikaluguran, at tiwala king komunidad ning kekang iglesia, pilitan ding keyang pamuntuk at talasalpantayanan. Aduan mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, gustu mung mikalugud at pamikaluguran, busal ding sablang balayan at iglesyang mamangkin king ika ing ginurat pastul, maging tune la sanang metung keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, gustu mung ing lugud at pamikaluguran magari karing anggang komunidad ming relihiyosu, ban maging mayap lang talapatutu king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, gustu mung ing lugud at pamikaluguran mag-ari kang anggang pamilyang Kristiano, ban ding pengari at anak maging mabie lang lelangan, at nung kenu ing pamikaintindi at lugud lumabung king kekaming yatu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, gustu mung mikalugud at pamikaluguran, busal mi a mibuklat karing kekaming mata, gamat at pusu, karing pamangailangan at katauan da ring masakit at ding malungkut, ding kalulu at ding biktima ning keyalan katuliran, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Gustu mung mikalugud at pamikaluguran karing anggang komunidad ming Kristiano, ban ding tau ayabut dang salpantaya keka, potang akit da nung makananu miyang kaluguran ing metung at metung, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Jesus, kekaming kakaluguran, ipaintulut mung manatili kami king lugud mu at kapamilatan na niti, palablaban mi ya ing metung at metung, uli king Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain. Gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na, kapirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka, Ginung Jesus, datang ka, datang kang maligaya. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a timpa ika ing Anak mung Jesucristo, mamantabe kayu karing tutupad king keyang amanu. Pisiag ne kekami ngeni keti, at iti paniwalan mi ya at kaluguran. Patutuanan mi ya karing bie mi kapamilatan ning upaya ning tinape ning bie. At nung iting amanu kalingwan mi ya, bustan mung ipaganaka ne kekami ning kekang Espiritu, at ituru na keng misane kaniting mitmung tula. Bustan mung iting amanu at ing lugud, iyatad da kekami ing kekang kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malagwa ya mu pu ini, ita pung fiesta report ne pu. Ing pung linub for the Hermanidad is 125,500 pesos. Deta pung resibaryu tamu, 63,611. Total da pu, 189,111. Den pung meging expenses tamu, 139,909 pesos. Anya pu ing kekatamung sinobra, a pangaku ku kekayu last week, a milub pu king kekatamung PFC fund is 49,202 pesos. Deni ngan pu kanyan, to be audited by our auditor, bayu ya pu ma-finalize, anya atyu pa mu pu keni ngan tikanini. Pero makanyan man, dakal pung dakal a dakal a salamat kekayu ngan king pamanantabe at pamakisanmetung yu. Ken pung 31, tutal pu, medyu malwalas-walas nang bagya, atin ta pung malating Flores de Mayo. O ba't malati? Kasi pu anak la. 12 years old and below, isake ta la pung three-wheeler, at saka ta la pu piblasan balamu anting birhen. Kaybat pu atin lang Marian title, at ilimbun ta la pu keni mu pung oval. Akakit ke pu ing malugud tang kapitan atyu keta, pakisabi tamu siguru na misara la rening dalan. Metung mu pung oras, alas 4 hanggang alas 5 nya mu ning gatpanapun. Uling alas 5 keni ta na pu pisamban para king misa. At ing Nuan a Birhen, miyalay tamu ngan pung bulaklak kaya ketang ending, kapupusan na pu ning Flores de Mayo. Salamat pu. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.